Ini juga yang sedang diusahakan oleh musuh-musuh Islam sekarang, yang dikatakan Islam sebagai satu teror, yang satu dikatakan ISIS, yang satu lagi entah 1001 Islamfobia. Yang batil itu sendiri tidak suka kebenaran muncul, sehingga bila mana kebenaran itu muncul, kebatilan akan tersaingi. Bila mana kebatilan disaingi oleh kebenaran, kebatilan tak akan selesai, tak akan kekal, kecuali bila mana menguburkan kembali kebenaran. Maka dituduh yang benar ini sebagai batil, sebagai perkara yang terpesong kepada hal dimusuhi dan seumpamanya. Tujuannya apa? Ingin mengekalkan kebatilan, karena kebatilan tidak akan kekal bila mana kebenaran muncul. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kebenaran datang maka akan hilang kebatilan. Sesungguhnya kebatilan itu adalah sirna dan akan hilang. Bila kebatilan itu akan hilang? Bila mana kebenaran datang. Tapi kalau kebenaran tidak datang, tidak zahir, ya kebatilan yang nampak. Kebatilan ini muncul zahir kuat bukan karena kuatnya batil. Tidak mungkin Allah akan memberikan kekuatan kepada perkara yang batil, mustahil. Tapi kenapa yang dinampak adalah kebatilan lebih menguasai berbandingkan kebenaran? Sebab ansarul haq, yang menolong kebenaran adalah tidak ramai, sehingga slow. Tapi kalau yang menolong kebenaran itu banyak, maka kebatilan akan sendirinya akan hilang. Apakah yang menyebabkan kehilangan kebatilan di kota Mekah? Bermula daripada satu orang, namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang itu di Mekah dengan penguasa-penguasa yang hebat, dengan kekuatan yang luar biasa, semuanya hilang disebabkan kebenaran datang. 360 berhala di dalam Ka'bah semuanya dikeluarkan sebab satu orang. Bila mana seorang itu mahu bergerak memperjuangkan kebenaran, kebatilan mesti akan hilang. Apa yang mereka buat pada hakikatnya ingin menguburkan Islam, ingin memburukkan Islam, pada hakikatnya mereka menguatkan kepada Islam. Wallahi mereka pada hakikatnya menguatkan kepada Islam, disebabkan yang mereka perbuat membenarkan kepada apa yang dikatakan oleh Allah di dalam Al-Quran tentang perbuatan mereka terhadap Islam. Kalau mereka tak buat kepada Islam macam mana mereka buat kepada sekarang, kita akan menyoal. Allah bagi tahu macam ni mana realitinya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihan musyrikun. Mereka berusaha. Siapa mereka ini? Orang-orang yang memusuhi kepada Islam, daripada orang yang bukan Islam. Yuridun liyutfi'u nurallah, ingin memadamkan cahayanya Allah, yakni Islam. Dengan apa? Biafwahihim. Apa biafwahihim? Apa saja dalam bentuk pembicaraan, melalui mulut, melalui parlemen, melalui surat kabar, melalui majalah, melalui artikel, melalui Facebook, melalui apa saja bentuk percakapan. Bukankah mereka berusaha nak palsukan Quran? Mereka mengatakan Islam ekstrim, kemudian Islam ini agama eksklusif, Islam ini agama yang menindas kepada perempuan, Islam ini agama tidak bertamadun, Islam ini agama jahat. Bukankah itu kita tengok orang bercakap demikian? Bukankah Allah bagi tahu yuriduna liyutfi'u nurallah biafwahihim? Mereka berusaha nak memadamkan cahaya Allah dengan mulut-mulut mereka. Mulut suara, mulut catatan, mulut media. Siapa yang menyebarkan media untuk memburuk-burukkan Islam sehingga ada istilah Islamfobia? Adakah negara Islam buat macam tu? Tidak ada single negara Islam yang mengatakan Islamfobia. Yang buat orang bukan Islam. Apa sebab mereka buat seperti itu? Mereka gerun dengan perkembangan Islam di negara mereka sendiri yang begitu pesat.
Faham tu? Mereka pada hakikatnya, secara hakikatnya mereka adalah justru lebih menzahirkan kepada Islam.